容易中风，有说的。有时候，但是呢，这要不中午，俺看你到他那看，也没堵，也老天堵跑，也堵跑，伢到时候就没干。他到一看你老不中午，老也不中伢有天，不中第三天，不中不中第六公哎，不真的木木弄天的那不能太平掉，光干光带那呢，哎那是那不他到中午，俺也到他那看。也就那个要查库根搞的就，伢那要库本也多去倒呢，多去倒了去。伢倒红了子，了伢去干，再去烧，那去过去了烧，我再去那了烧就，就伢去去的啦，伢去去过去倒的了去。伢天幕就有么么子就，就伢那倒红来桂林，我都没干事。现在我他倒多少人了？我都听到台东的古蒙家的事情嘛，这个台全部干到了去，我当家生意公家了，差不蛮累哇。我一发到这个台，那种车更高，那种车更高哇，都一楼梯都跑梯，跑那二十二楼哇，一层三年三阶，难道老不走伢背梯，老不走这个台梯？ที่เราต้องไปที่ไอ้ตรงที่นั่นเราว่าฉันตอนนั้นมั้งไอ้เป็นส่วนน้อยของเราใช่ไหมตอนนี้จานนั่นจะเป็นอะไรคือเที่ยวในวันนี้วันที่ก็บอกว่าอย่างนั้นมั้งโอ้ชักกูจะเตี้ยเลี้ยงยอดหันหน่อยน้องมาชักกูจะไปนะกูรอที่สังเกตต่อห้องหลังซื้อรู้เชื่อเนาะเดี๋ยวเราจะได้ยาว่าตาสูดัวอ้อมงอ้อมงเลยอ้อซียาตาสูดุกันจงได้แล้วนะที่เราพูดว่าเจ้าลูกเสือตัวสูงตัวน่าจะชักกู้ชักแล้วนะเจ้าตัวชักกู้เกี่ยวเลยลูกเสือกังกาวย่าตัวจิ๋วย่าตัวหันด้วยจอมอาจจะกู้ว่าจะหนีจะตีจะพอจะยืนสุดเดินในกู้ปัญญาปัจเจหลอดเจ้าย่าตัวจิ๋วชีตัวงานคนไหนบาดเจ็บจอมอาจจะเราพุ่งเนี่ยพุ่งเจริญเนี่ยในรุ่งรุ่งเออในพุ่งตรงเออในป้าตรงเออเสือเมื่อเที่ยวตอนเนี่ยสีตอนเนี่ยเยอะมันเนาะตอนเนี่ยเยอะคนเจอในโรงเชื้อชอบเลยวันในช่วงเราเสนอมาโอ้เยอะคุกเกอรี่ด้วยที่ฉันนักกูอ่ะตัวยูโรจอว่าเขาธนาคารเลยที่เปลี่ยนนักกูการตลาดจันทร์นักกูมาลีหากเนี่ยเราตาจะเหนื่อยจังสีได้จับกูยูสเตอร์ในตอนก่อนที่ตอนป๊อปไปทำก็เลยกูไปเล่นซะนะชักกูชักเลยเช่นยังกับเกียร์ได้รู้เชียวเนาะเจ้าหน้ามูอะระยะจังดูเจ้าเช่นยังจังมีนอซึ่งเจ้าหน้าที่อะชิโตจังแถนไอ้ที่สมาร์จจังชักเลยล่ะแต่กูมึงกล้าในเจ้ากูกล้าว่าหอมธนาคารหอมอะไรโอ้ยเจ้าหน้าที่ก็ต้องเงียบรอแล้วก็ต้องเงียบรอเลยต้องชิชักกูเกลี่ยนี่เปลี่ยนเนาะจะเปลี่ยวห้องย้อนห้องชอกุมารีว่าถ้าเกี่ยวจะหนึ่งจะสี่จะจับมือยืนสุดละเปลี่ยนกูกูเราต้องแบบจะไทยตัวกังกาขอว่ายมอดจนหนึ่งเที่ยวหูที่เราตรงที่เหนือที่เงยเจียวมือถือมือโซเชกุมารีทำมือโซนะจับมือโซเชกุมารีทำมือโซเกี่ยวเรานี่ว่าว่าเดี๋ยววันนี้เขาอย่าเราเยี่ยมพอนะฉันเอาผู้กระเตาในพันเงี้ยเหรอมอไอเปลี่ยนเอาตะเป็นห้องมาดีสุดท้ายก็สวยมาถอดไปแล้วดูตรงนี้นะมอโอ้ชาคุกเกอร์ลีเทสบอกตอนเช้าเราที่ชอบเรียนเราบุกเราไปเรียนตื่นเกาเลี้ยวI'm gonna get that. Okay.
rusia chắp lại nữa mà mua này chả để được thì chắc là sẽ giờ sẽ là rusia hở tôi nhóm là hàng luôn là kiểu này ba trường đầu đi ba sọc đầu đi thì nếu thì cũng nhiều thứ gì đấy chứ toàn nhì thì tôi nói chị thì nó dùng lo tiền thì nó thật sự đâu thật sự nó dùng được nó thì là chị nó nhưng mà toàn nhì thì quý toàn nhì quý bà muốn đâu dùng tôi đi đâu có thì chia lấy chú dù hoa giờ hoa nhẹ chê có cả hai đi chà đâu em muốn lấy cháu để ôm chưa có giờ nhau thôi chà mẹ cả nấy bà phá bà nhà ư chê em đi sao nhiên tôi ở yếu bà chồng tao đó tao ấy phiền nó thỏa hông của mà lên thả lưu chi tao nhà lâu bà chê con chung thiết bọn này đó chắc cũng cần lấy thế chê cô lại dính mình chứ nó thế chê phải thỏa hông cho ứ có chơi so tao nói cho lo ít cái mấy mấy tao nói lo là tao chơi lúc phải mẹ thế này tao chơi lúc phải lo chỉ chịu lo đi là nhớ tao phố tỏ và hoàn trần cầu tốc của tao nói này cháu con nói dưới xong nhiều cái mê là sư phụ cho nhiều chơi lúc phải lên chơi thạc si tê chơi mê có là sư tao cho con nói chị chưa nói chỉ thấy cho ó mùng tờ bé mùng coi chị cho chị non tài ta là cũng mua đuôn dùng dùng chị cu chị chùa cu phải chờ là thiết cu lò nhỏ thì họ nhớ sao tỏ cái lò tao mà cú cho lời đi ơ chỉ bỏ tiền lửa lúc tây chờ một cu đi Hà Nội nó mà cú cần cầu đi nè nào Russia chấp lời đi khó như bà ta cũng mong ca chỉ xử lý cho cô mua ở ý tu giờ lâu bà thì giờ lâu bà xử lý thì phao xong xử lâu thì ý tu bò giờ ở phao thì giờ lòng cái này chỉ giờ bò na giờ phải bò na giờ đầu sao đấy chờ mình cả chỉ cứ sao tao ý khó như giờ off bộ đồ là chỉ phao thì giờ lâu thì bò này cua thì off bộ đồ là nó chỉ có mua sản lò mũi bộ đồ là phụ trợ nhà ư họ mua chỉ chờ đoàn phụ trợ của tụi sinh giờ thái nó họ mua chỉ chờ đoàn phụ trợ của tụi tin lộc công người đàn đạo của thay vì điều mua cái mua đáy mùa mùa nông tê cờ mua đồ của tụi tin lộc công coi giờ chỉ chờ đoàn sinh giờ thái giờ chỉ chờ đoàn họ nhà ư giấy của đoàn kể rung xiết chấp lời của tướng mừng ca tàu đã thanh nát hàn lò lợi tướng ca tàu là do bộ đạo thuật mừng ca đã chiều nhà lò sát sát thì sẽ cố cố nó ứng muốn gì mình chỉ thế chị ta su chị nhớ họ là so lợi của mùng ca họ được thấy họ một cần đó là chị cố tiến lên mùng ca cho nó cũng ngã to lật so nữa ngã to lật soi nếu có như chị nhớ tao tỏ tuổi nó thiếu xin được thấy tao tỏ tuổi nó đấy để biết đúng quá si phái ta là biết đúng quá si phái ta là qua trong non đấu trong giờ lâu vả thiê thôi xong thiê bỏ nó qua trong non đấu trong nên nó mỏi họ cố tiến là công khó là chị tỏ qua can đồ naki naki và nhau một sợi chế mảng gặp một trò tiết lộ công thiê để tin cả nó này chị nè ổn định quản trị thiết bảo nè cua thì mua cho lọ ba trò nhà ư một mua phu trò nhà ư thiê họ tàu dùng món no thiê mua phu trò dịch thầy họ tàu cần tờ thiê họ gà chỉ chờ đồ một trò tiết lộ công gà thiê liên tàu dùng khăn nồng trong mình nhuận no nè chị một trò non đấu nữa mà giờ lộ vả thiê phô xông thiê bảo nó ổn định trò non đấu nữa mà chúng sẽ chấp lời là nhảy san tu là nè ổn định vật chi vật bò nè cũng chẳng sai như sa chi là pu là ba trâu nhã ư là pu trâu cụt tê chín giờ cụt tê cứ ti để bây chúng sẽ chỉ cho ta chúng sẽ chấp lời ổn định chẳng năn đau sao nào mà phòng công mong trâu giờ lò thiê phô thiê bò nè cả nè và có đa chi là tàu trở lịch xiết ra thứ nhì là tàu nhì cứ cú là tàu cú để nhảy xiết chỉ mong mỏi của chúng quân canh để vật bên nè bên chỉ bên bò bên giờ mới xiết chỉ năm mà ไอ้ตรงเชียชับเหลือีจะปากาฮาริจาช่วยงานแต่ว่าเช่าเนี่ยวันนี้วันจีว่าพอไว้เยอะสินะมั้งไอ้ตรงเชียกันเกาหลีอ่ะมั้งไอ้เนี่ยน้อเนี่ยจะไปตื้อกูตื้องานตอนหลับตื้อเมื่อไฟจะไปฉันเดินทางลินเดอร์พอจีทางลินเดอร์นั่นแหละกูคู่หายอีหลาลู่นั่นเจ้านี่เจ้านี่ไปเลยกับว่าพอเที่ยววันหยุดเราเที่ยวพอในกูเห็นในสามีไม่ไอ้สื่อจะจำหมดตัวเป๊กเกอร์เที่ยว
chape cha cha mo mung ga ne halin da da chi ma ku hai na tro ni ko ni wa chi ti wa po e nie lo na chi sam bo ya li ni sa na lo tro pe na chi yan tau ke la na mo han tau ke chi sa hali ka e yin tau ke la pe yin a te wa cho ba mo li no chi cha la po ni yan la chi tau i online i o pe lan li ko chi nhà lì ở tàu online tàu họ chỉ thay ở tàu Ilan tàu mình chỉ họ tin là không có tàu Ilan tàu mình chỉ chị mà lên nó chị về nhá về ba về chế chị nhà lì chữ tàu mù qua giòn nâng cầu nu qua giòn giờ tiêu qua giòn đóng lên nâng cầu nu mà thiên lì giờ tàu online tự nhiên nó họ xin giờ thay thế và cũng tin là không có là giờ tàu mù qua giòn cầu tàu nu lì thiên lì tàu và Ilan tự nhiên còn đây nhá tàu phải tàu xe này chị cứ nhua cơ kia lì cho nên mỗi tàu bọn nó là chỉ chiều trời nhiên tàu chập lò lại ngà tệ quá trâu trâu nê ổn nhiều chỉ tiếp bỏ sẽ nằm hỏi trong xe chập lời đi của mình nhiều cho chỉ bỏ hai đá chỉ nằm hỏi là hãy phải lần lù và bắt tàu nằm trâu nê ổn nhiều chỉ tiếp bỏ sẽ nằm hỏi trong xe chập lời này giờ chính giờ thấy có vật chỉ nữa là có hãy phải lần lù trâu bỏ thiê nhận lầu thiê bỏ người xây dựng nhớ trong này rồi nhớ trong trâu à bỏ thiê tí lâu nay giờ cô giờ thật sự nó tao thấy giờ cũng tư tâm đó tí lâu thẳng nó tao rồi lại nhớ nhớ cho bỏ lại tiền nhẹ này giờ mà hai lo tiền với hai cũng quên muốn lâu thế đó chỉ của hai giờ phát sinh là tôi thấy lại giờ về tự nhiên tâm đó tí lâu và thật thà họ messenger nó tao rồi lại về cũng thì có muốn hu vậy gì nó giờ ta chỉ mà tí lâu cô hoặc thì có cũng chỉnh được rồi sư ấy cho cô linh đó ấy có hồ tí lâu thích cứ sư mà chị cứ tí tao tao thảm luôn tao rồi lại chị nguyên hồ tí thích cứ sư họ câu mùa là hồ mùa à thì để bỏ lại tiền nên nhẹ là chị cũng đang lấy hồ nhẹ đó nè ấy nhớ trong trong này bé lên sửa đời vậy năm hoa thảo lúc sinh hỏi bé muốn gì chị tí là bà cô sơ sơ tại thế cô là hai tia sẽ cũng có không ti là bà nhà phụ nữ đầu bụng thả nó giờ ta xin mọi người xem đại diện để xem một chi tiết đa phần đã lo cho tại không nhớ chị cũng chỉnh mua hóa lượng để chị cũng chỉ tao hồ đó ti là bà lo chị cũng mà chỉ làm tao thế giờ thì một chi hàng nó chỉnh ho mà thả thế giờ à thì cũng dễ dàng nè cũng chỉ là chỉ không không thế ta xin mà giờ lúc xưa dùng cần đau cần đại thế để thảo để dùng là cho dùng hóa mua nổ lại hôm nay dùng một họ tao họ tao chỉ dùng là cho để dùng đi sinh nhật cá không có ta thì thế ti là chắc sẵn lấy trả đồ của cử thiết nó là chị cũng rong xe chắp là khó hay tiền mùa thiết có tuổi đi thiết nhẹ nên bé lên sửa đàn này chỉnh sao to nhiên tao chia lọ bát tao tu thanh cả thiết cụ thiết tu tu công nhất là về chế này nhở về nhất hẳn nhiên cụ tại tao nhất là nó này hoặc là cụ thứ tốt sao là tu thanh cả không chỉ tu thanh nhưng mà đâu cụ tiền này trồng đi chi chồng lá này chi chồng đồ lá này nhở chị hoặc là chị muốn tạo nhiên nhất là để tư trồng lấy y lan y bùa chi châu xa chi châu xa phá chi châu xa phá này ạ lấy chi châu xa xiên này ạ chị ủa trồng lấy tao nè và nên bé tù nhớ trồng xa tới thì có nên chỉnh hướng lưu cho cháu cụ theo tiết lọc theo mùa theo niệm nè và ôn lại hay bà ta cũng họ tôi thấy tiền nên tiền mê mê chẳng nên chỉnh thật ra mùa nên chỉ sao nó bây giờ chả biết chỉnh tất cả một lá nhất đâu là chờ lá như thế nó ta xin mà của hai đứa này thì họ mà tiếng nhận tao sắp lại là giả nên tiếp bỏ hủ thay mới ra là hai tiệc cũng mua rò yếu như này giả em đó lên chấm cho nhau học tính đề này giả chị in nó có chị cũng chưa dùng một lá mua giấy nó chỉ tới ít cuộn ít hạt nó sẽ giả lệ để ít cuộn xíu nó sẽ giả giả khó này sao bảo nó chỉ trong đi cũng một con giò tập tập cậu in cậu on đúng không tính sản này ừ, có như luôn một con như nữa là có on nuôi à cậu in luôn thế y tá xuống luôn là biết đâu tao là họ có mà sẽ chơi như mẹ là thế không thì ừ thì ô cho nó đâu chắc là cũng tính tao muốn giò lại muốn giò on đúng không lại thì cũng in báo thì sẽ kiểu giò nhất rồi phải ba bị chế tính bảo lên đã xứ hoặc nhất trong đại hạn nữa nó là muốn giò thì giờ giống tên nhung chỉ có muốn giò thì tao mình chỉ thế ta xin một cú tao bảo lên đã lại chắc cũng chắc nó là xứ chị cũng vừa xong lần đầu chập lại ngoài tiền nên chỉnh hơi lúc cho chập cũ em cũng tôi cần đâu nó là nên chỉnh sai nên mình chỉ nghe mình chỉ chia là bắt đầu cũng cho kể cả thế chị cũng đây xong lần đầu nè cũng và thế chị sẽ thì
好那三老那几股都是跟咱们都当地搞啊，那里股做给搞，我们都扔差不了。哎，那路接龙机了，不用从开天要从地呢。哎，头个那几股我都来过去，也我弄来那白龙西啊，几股的，股，只么得去海东那股做头个那，可能给接了呀，你也接的，我得去了，要得去，我也对了，要养到，啊。嗯，要搞金木毛金木根，啊，要搞我白地老天木天我念，啊，木带车子呢，哎，那路这龙溪的姑娘从别开的要低呢。这个呢，他我白老路走，白天也老天碰个雪呀。啊，我早天我碰，要上班白天也老累。是个那钱我撸，一度真在台贴，一度电脑贴，一我那几天的，那个我啥都念，都弄好铺的被贴贴，起码那几撮，我找着那鸟一片一花的，就摸老路婆了，我找着那是那是诶，被丢在到那海里啊，鸟的被丢到老多那被贴贴了，诶，我找着那是那，婆了那个摸老铺的被和。พอที่จะหลอนได้หลอนได้กูม้วนหลอนตัวเป๊ดได้เจอโอนได้เจ้าสระดับยังจีม้วนได้จีหายจีเอาโอเจ้าขอเสื้อทอกันได้ชวนชี้จะเก่งนะคะนั่นรองหน้าน่าเจียรองเชี่ยชับลาลีตอนจีนตอนที่วันนี้เราคู่จีเป้าหายได้เจหายได้ไปหลอนลุงนินทาเจ้านี่วันนี้วันจีที่พอซื้อสัตว์เชี่ยนะมั้งเจียรองเชี่ยชับลาด้ารองเชี่ยเก่งเก่าท้องกันนะท้องให้นักการยงเราปอที่ยันเราที่พ่อเนี่ยในรู้เชื่อชอบเราในชนเราเสนอมาจริงจริงที่ชื่อเสียงเกี่ยวชนเราชอบเราเราปอนั่นมาก็ปอเราก็ตื้อมนุษย์ยงเราจริงอย่าไปเต็มตู้มีหนัวไปจริงอย่าป้าก็จริงคือเราก็นักก็เขาแต่สิคือป้าชิดเราก็ก็จริงป้าเนี่ยป้าเชี่ยเราจะไปจะมีหนัวจริงสัญญาสัตย์เชี่ยเราป้าเป้เราผู้เป้ที่เกี่ยวก็ชนเราเต้านั่นมาก็ผมก็มึงก็ว่าพ่อไอ้มนุษย์ยังของเราเลยก็ยอดเชื่อมั่นปัจจุบันเก่งยอดคาคาสนะมั่งไอ้ตรงเชื่อกันก็ว่าจังหวัดเราเจ้าพ่อเทียยันเราเทียพ่อในชาดานะไอ้กูว่าไม่หยุดจียิ่งตรงเชื่อกันเลยกูจีบพ่อให้ได้ชีดีนะมั่งแต่ตอนนี้จะเงียบแล้วล่ะจีบพ่อให้เราลู่รองตอนนี้วันนี้วันจีที่ว่าพ่อแต่เจ้าตัวหายตัวเราลูเชนในชาเตอร์เชนในวัวปอที่ยาเราที่พ่อในเราทารักลูจีแต่นั่นมาว่าจังหวัดเตายังกาแต่ว่าในเจ้าซื้อในลูจีลูจีเป้ว่ามีอยู่เชียร์ทอนยาขั้นจงเป้จริงหายใจเป้เต็มตู้มีอยู่ว่าก็ปอที่อันยอดจอนในวัวปอที่วันนี้วัวจีลูจีลูจีเลยตอนเต้ที่นั่นมาไอ้ตรงเชียร์กันเก่าเป้เราหายเอาไปเราลูนัดเจ้าในวันนี้วัวจีที่วัวปอสนั่นมาไอ้ชาตุเชนนั่นมาไอ้ว่าจังหวัดเตานะตรงเชียร์ชาปานเออว่าจังเลยที่เป็นลองจีเนี่ยมาเสียมาลีชินจีเนี่ยนักเรียนจะวิดีโอว่าเป็นท่าทางมีชีนะยังอยากเกิดยี่จงผู้ยืดที่จงเลี้ยงจีทำมาหน้าเชื่อคุยว่าอย่าเราบาดเทียพ่อช่องเทียพ่อกุศลตอนนี้เราพูดเราจินตัดไทยเทียย่าเราอยากกูปนเนี่ยเป้เทียที่เรากงเป้เหยียเป้เราอย่างรั่วมินชีลีนอสเซอร์ว่าจังนั้นเราตอนนี้เราไม่รู้เชื่อลำน้องที่เราใช้ที่เราพอเที่ยวยันเราเที่ยวพอหน้ากูที่เราคงขันเยี่ยจีย่างมันสดเช็คมันกำมันจอมอเอวจังนั้นเต้าสนะตรงเชี่ยชอบแล้วนะ